Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali niŋ ali baadimmaa lem Dawda Njie Thiaw, West Campaign Manager. Yoo, m baadiŋ Gambiyanoolu, m baadiŋ UDP nkoolu, m baadiŋ NPP nkoolu, aniŋ political party koteŋ diŋolu mennu be Gambia, be diaspora. Yoo, n lafita doroŋ ŋa kacaa soto. Bari wo, m be jaakaliŋ, m be jomoliŋ moo la kuwo la, i ka a fo meŋ ye Lambala Sawo, Dorcas Union na president. Yoo, m baadiŋ Gambiyanoolu, ɲiŋ Lambala Sawo, m faamata a moyi la. M faamata diyaamu kaŋo moyi la. NPP la kee kendoo, NPP ka meŋ kumandi ko la kee kendoo. NPP la kee kendoo, NPP ka meŋ kumandi ko la kee kendoo. Aduŋ ɲiŋ Lambala Sawo, a naata tarata nuŋ ka a faŋ kumandi ko a ka a la naafuloo jamaa baa ke NPP la kuwo to. A bee be dendiŋ meŋ na, wo le mu puru NPP si semboo soto. Bari ɲiŋ Lambala Sawo, ntolu fanaŋ fintita le ka diyaamu a la kuwo la. Ko Lambala nakarentuŋo ne mu a ti, tapalee le mu. Hani a tara wolu wolonta a fo la ko 7 million Gambian dalasi, Dorcas Union na kodoo, a ye wo le domo. Bari ŋa a loŋ ne ko a buloo be laariŋ dulaa le to, meŋ maŋ ke a la taroo ti. Yoo, Lambala Sawo, aniŋ m baadimmaa Nana ye diyaamoo saba ɲoo la domandiŋ, fo a ko i ye ko ntelu la naafuloo siyaata i ti, ntelu la sotoo be i kaŋ. Gambia bee ye wo loŋ ne. Biriŋ a ye wo kumakaŋo fo, n fintita le ka a jaabi. Bari bii, ŋa meŋ fo a ye wo jaabiri kuwolu kono, bii wolu le fintita. Lambala be mintoo, m baadiŋ Gambiyanoolu? Koni Lambala la kuwo fele a ye forumoo meyaa. Fo Lambala be tu la teeriŋ teŋ ne baŋ? Laŋ, ŋa meŋ fo i ye a fele a siita. Lambala Sawo, ŋa a fo i ye ne ko i niŋ dooyaa be faa la le, i ɲoŋ keebaa dooyaamoo a te duniyaa kono. I niŋ dooyaa be faa la de. I ye a loŋ Gambiyanoolu, moo wo moo niŋ ŋa a je a be kibiri la a faŋ na, a be a saɲoo konkoŋ na, ali ŋa ɲininkaaroo ke. Ite bulukosilaa kana ke toolewo ti, ɲininkaaroo ke, kisikisiroo ke, i be loo kuu la kuwo kunto le. Bari Gambiyanoolu ka hawuji le. Lambala be puntoŋ pantaŋ na waatoo meŋ na, Dorcas Union moo doolu fintita ka diyaamu. Yaaralla ye wuliyaa noo teŋ ne, bari laŋ ne faniyaa fo noo. Bari laŋ ne maŋ sila Ala la, laŋ meŋ ka Kuraana aayoo quote, bari laŋ ite ne maŋ sila Ala la, Lambala Sawo. Laŋ ye Kuraana aayoo quote, a ko ate silata Ala tallaa la le. Ate ye a loŋ ne ko n te tu la jaŋ. Yoo, laŋ, 17 million Gambia dalasi. Ale laŋ. Laŋ, niŋ a tara diŋ kendoo mu i ti, komi i ka i faŋ kumandi ɲaameŋ, biriŋ i ye i suspend, laŋ a maŋ ɲaŋ na work la. Bari tooɲaa te i bulu. Anduŋ i naata baataroolu soto mennu ye a loŋ ko i ka i faasaa. I la wo baatarayaa bee. Baatara diŋolu sotota mennu ye a loŋ ko i ka i faasaa. Anduŋ wolu fanaŋ ka i faŋ kumandi misilimoolu la. Lambala Sawo. Laŋ, i la kuwo fele a ye banku diŋolu meyaa. Laŋ, bari finti ye diyaamu, ye audio fula saba boyi. Niŋ i ye wo bondi, fo niŋ i ye sela, laŋ, niŋ i ye wo kuyaariŋ, m bi ke i kaŋo moyi. Lambala Sawo te diyaamu noo la. A te diyaamu noo la. Laŋ niŋ maloo bi taa laakira le. I be ŋa i be la fo i taa laakira, because ɲiŋ 17 million, laŋ, a baraka buudiŋo te i la, i te seŋ joo noo ɲaameŋ. A barakoo te i la, i ɲoŋ nakarintuŋ. Lambala Sawo be moolu taa la Dorcas Union, doolu ka 50,000 joo, komi i la statement ye a yitandi ɲaameŋ. Lambala Sawo maŋ ɲiŋ doodoo deny, doolu be 30,000 joo la. Lambala maŋ ɲiŋ, bari laŋ be ka joolu joorundi i la kodumaa la de. Laŋ ka faanoo daakuloo wulindi doolu ye ne, musoolu. Faanoo daakuloo i ka wo le tamalandi. Haa, niŋ laŋ ye a faŋ soto wo to, hani ite maŋ 50,000 dalasoo joo, Lambala Sawo ka ite taa le. Haa, Lambala Sawo, laŋ finti ye kumandiŋ fayi moolu kaŋ. I la wo tooɲaa kumoo, a ye banku moolu na, a ye meyaa le. Laŋ ɲoŋ faniyaa fo la. Ali ko niŋ bankoo moolu, niŋ UDP nkoolu fintita ɲiŋ moo siifaalu kaŋ, ali ka i faasaa baataroo kaŋ. Atolu NPP nkoolu le ka loo, ka a je ko n na moo le mu, n te a tu la i bulu, i ye a fese fese. Bari kumoo saata mintoo le, a labanta mintoo le, i be mintoo le sika, i be mintoo le landi la. Ali ŋa wo kisikisi moolu la kuwo to foloo, janniŋ n ka diyaamu. Lam fele, a ye moolu disappoint, mennu ye a loŋ ko wolu le ka laa a kaŋ. Moo fula foloo. Baatara fula foloo Badibu. Baataroo fula Badibu. Mamadu Sabali, Lambala Sawo. Ɲinnu mu moo fuuriŋ baalu le ti de. Badibunkoolu, ali te muru la ntolu ciyankoolu kaŋ baŋ, ali daa kuu. Ɲiŋ kamma ko ali be kuma wo kuma fo la, niŋ a tara a be ke la tapalee kumoolu ti doroŋ, a se yelema i daa kono a ye ke tooɲaa fo ti. Bari ali la moolu, niŋ i be kodi ɲinoo la i ka saŋara le de. Badibunkoolu, niŋ ali be kodi ɲinoo la, ali ka Ala fanaŋ miira. Haa, Ala miiroo beteyaata le. Haa, naafuloo beteyaata baake. I la mooyaa, baluu, a ka a bee beteyandi. Bari niŋ i be a dundi kuu kendoo kunna, m maŋ a fo komi Lam ka meŋ ke de. Niŋ a be dookaasi musoolu taa la, a ko ali faanoo daa wulindi, ali a wulindi. Lam ye ɲeŋ keleŋo ye foloo. Wo koolaa wolu taa. Niŋ kewolu naata, a ko i ye, tayi, niŋ i ye 50,000 samba naŋ. Niŋ ŋa 50,000 bondi ɲiŋ kari, m be dookaasi union. A si ke noo janniŋ 3, 4 months, wo 50,000 wo m be ɲina la a la. Bari ŋa wa kiliŋ ŋa a ɲini, ŋa tara m baadiŋolu kaŋ, ali m maakoyi, ali m maakoyi. Haaji le be laariŋ kunna, bari i ɲaata maa la, i maŋ a ke kulloo kono fo a ye finti. Bari Lambala Sawo la moolu mennu ye a loŋ ko a niŋ wolu faŋo be dookuu la, wolu be jamfaa kono, because wolu buka ɲiŋ kalamuta. Kuwo be keriŋ, wo moolu fintita ko itolu maŋ wo kalamuta. Yoo, Lambala Sawo kiliŋo ka taa, a ka fondinkewolu kafu ɲoo ma, ka a fo ali tara baroo, ali baroo faasaa, m be tournament doo create la ali ye, wandi kodoo. Wolu ko Lambala mu koditiyoo le ti. Hey, Lambala ye bankoo la haajoo soto. A daa be bankoo la suuloo le to. Bari Lam ka kodoo meŋ dundi wo kunna, wo kodoo bota mintoo, a halaaloo le mu baŋ? Hani. Bari Lam maŋ sila Ala la. Janniŋ i be toodiyaa ɲini la i faŋo to duniyaa jaŋ, i la laakiroo i ye wo kanta. I la baaroo dooyaata, a siyaata ɲaa wo ɲaa, a tara a kata. I be meŋ ke la, a ye ke betemaa ti, betemaa ɲiŋ ye tara quality riŋ, ɲiŋ ne si i nafaa duniyaa aniŋ laakira. Hani niŋ i fuwaaramaa faata. Bari i ye baaroolu meŋ ke wo kono, i beteyaata, Ala ye i kanu, Ala ye i muta, i ye kana. Wo le kummaata. M baadiŋ Gambiyanolu, ali konteŋ hakiloo tu la moolu to, moolu ka mennu coodi ko be bankoo la naafuloo tiɲaa kaŋ. Janniŋ i be loo la, i ko Dawuda Njaay Ciyanji Faaroo ye i la VDC la kodoo le tiɲaa, walla ye WDC la kodoo le tiɲaa, walla ye constituency la kodoo le tiɲaa. Janniŋ ite be loo la, i be m faasaa la. Kisikisiroo bulandi n nooma foloo. A si ke noo meŋ fanaŋ ye a fo, konnante ate naata i ma, meŋ ye a loŋ ko a be a ke kaŋ. Bari niŋ a be denta meŋ na, m be wo le tiɲaa kaŋ, a maŋ i dee noo, a maŋ i muɲa noo, fo a ye a fo. A kisikisi. Aduŋ m maŋ political party moo je, meŋ ye a loŋ ko a ka baandiroo ke ka tambi NPP diŋo la. Ka moolu baamaa neŋ, m maŋ a diŋo je meŋ tambita. Ka moolu la alifaalu neŋ, m maŋ a diŋo je meŋ tambita NPP political party diŋo la. Bari tooɲaa i maŋ lafi a la de, NPP diŋ kiliŋ ti jee saafu meŋ na, a si lafi tooɲaa la. Niŋ i ye a fo tooɲaa fo, i ye bari. Niŋ i ko tooɲaa, i ye a fo, i ye a fo, i ko i ye bari. Fo i ye baroo duŋ a koto. M baadiŋ Gambiyanolu, ali a fo Lambala Sawo ye diyaamu baŋ. Lambala Sawo ye finti. Moolu faamata Lambala Sawo diyaamu kaŋo moyi la, Lambala ye finti. Lam, i niŋ ŋaayiboo be duŋ na dinkoo kono de. Allahu akbar. Lambala Sawo fele, a ye siloo taa sila jaŋ. Ɲiŋ siloo te kuntu la fo hani i ye sanji 100 baluu koteke. Leeni maloo si taa laakira. Ɲiŋ meŋ fintita i dala ma Lam. Lam, biriŋ nte ye ɲiŋ moyi, billahi wallahi n kumpoota le. Lambala Sawo kuu kija. Nte jikoo meŋ be siri Lambala Sawo to. Lambala Sawo ye naa finti i na ka a fo ko moolu la 17 million Gambia dalasi. Lambala Sawo le domo. Lam, nte niŋ i maŋ tara political party kiliŋ. Nte mu UDP nkoo le ti. M be UDP le. Biriŋ wo tumoo 96 m maŋ karitewo fayi. M be UDP. Hani bii m be UDP le. Bari UDP la agenda and policy, wo le ye nte ɲaabo. Moolu ye n distract ɲaa wo ɲaa, UDP la kuwo to, n maŋ soŋ. Ŋa a loŋ i ka bataa meŋ ke. There will be a day they will enjoy. Aduŋ UDP niŋ i buloo ɲiŋ bankoo maa saŋ wo saŋ, a be diyaa la moolu ye. Bankoo bee be a kalamuta la ko Yaarafeŋ ɲanta bankoo dii la UDP la. Wallahi, wo be ke la le. Bari ali a fo Lambara Sawo ye finti. N ko lanna kuwo ye bankoo moolu meeyaa le. Ali wo Kuraana aaya diimaalu mennu ye a loŋ ko a ka i ke a la audiolu to, i ye moolu meeyaa le. Ali wo fanta wara kuwolu mennu ye a loŋ ko a ka i fo moolu ye audiolu to, moolu be hakiloo be kaŋ, a ye i meeyaa le. Lambara Sawo ye finti naŋ. Bari billahi wallahi, biriŋ ŋa a moyi ko i ye 17 million yolu taa Workers Union no kono. Lawa ɲiŋ ye n niyo kuyaa baake. Billahi wallahi. Nte ŋa a miira moo soo be baa le ti. I ka diyaamu a kaŋ ɲaameŋ, nte ŋa a miira tooɲaa tooɲaa wo le be baa. NPP nkoolu lelu faŋolu be kumboo la. I be kumboo la. Layi ye kuma diimaa meŋ bee fo. Lambara Sawo be moolu tentu la, a be moolu jayi la. Bakso jeete, Badibunkoolu, ali ali la Bakso fanaŋ dadaa. Bakso came from nowhere. Bakso fanaŋ ka pucuru pacara teŋ. Bakso jeete. A maŋ a daa soroŋ noo. I be diyaamu le, i be daaciyo fayi la moolu ɲaadaa la. Bakso jeete. Lambala Sawo, Moodu Sabali. Badibunkoolu, ali moo kiliŋ moo fula konti ciyaŋ, mennu be ɲiŋ daajikoo siifaa kee kaŋ. Ali kuwaalu te ali la Badibunkoolu dadaa la, jankutoolu be ali te, ali dadaa, a ye bo teŋ. Badibunkoolu, ali ali la moolu dadaa. Tiɲaariŋo siyaata de. Kontoroo kumaseeta kiliŋ, biriŋ futata fula, fo n ko saba. Saba sanjaali. Saba. Badibunkoolu, ali ali la moolu dadaa. Bankoo maŋ taa noo through, a maŋ taa noo a ɲaa ɲaama. Niŋ ŋa a fo ɲiŋ moolu ka finti ka moolu against. Yoo, Mamadu Sabali wo la baluwo meŋ deteta. Keeyaa ka fo daali la. Keeyaa ka fo daali la. Je, Lambala Sawo meŋ fanaŋ ka a la dinkendeyaa waafi moolu kaŋ ko dinkendoo le mu a ti, moo sooboo le mu a ti. Ate ye dinkendeyaa miira ɲiŋ ne ti, i ye taa i ye moolu la naafuloo suuɲaa, i ye a dii musu la, i ko a ye a domo, ŋa a domo, i ye a dii diŋolu la, i ye a duŋ diŋolu daa kono, i ye suboo saŋ, i ka a dii musoolu la, i ka a fo ali a samba, i ka kodoo bondi, i ka youthsoolu kafu ɲoo ma, i ka a fo ali tournaments ke, ate ye wo le miira dinkendeyaa ti. Wo kodi kiliŋo, moolu la kodoo, ka a ka taa sadaa daani wo la, a ka mooroolu joo wo la. A duwaa maŋ jaabi. Workers Union. Ala baraka. Ala baraka. Workers Union ko, itolu la institutiono maŋ ke political institution ti. Bari different political party supporter le bi jee. Woto institutiono i maŋ tara looriŋ ko politikoo le mu de. Bari bankudiŋolu meŋ bi jee, i le ye a, wo ɲanta londi la aniŋ mansakundaa la le, fo a sarata meŋ to. Ka make sure Lambala Sawo ye taa kiitiyo la, tooɲaa ye sabati. Niŋ a tara kodoo meŋ a ye a domo, a taa le mu, fine. Niŋ a tara a ye bankoo moolu diŋolu la kodoo le domo, m maŋ a fo a ye bankoo la kodoo domo de. Bankoo diŋolu la kodoo, niŋ a ye wo le domo, a ye a murundi. Niŋ a te a murundi noo la, ŋa a soroŋ rak. Caaboo be a kono. A la fintoo, wo naa, baadiŋ Gambiyanolu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Dawuda Njaay. Ɲininkaaroo naata meŋ na, Lambala Sawo ye finti, a ye a fayitandi moolu la. N felenti, nte Lambala Sawo. Ala baraka baake. Thank you so much.